Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، أما بعد. وقال تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يضلل الله فلن تجد له وليا مرشدا. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Para tuan guru, para masyayikh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda. Alhamdulillah wa syukurillah, leq malem niki Allah Subhanahu wa Ta'ala takdirkan bapak-bapak, ibu-ibu, dan kita semua bisa berkumpul di tempat niki. Tempat yang berkah, tempat yang mana tempat niki tempat yang dirindukan oleh semua malaikat. Sehingga dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jelaskan, "إن لله ملائكة سياحين في الأرض يسلم علي السلام من أمتي." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala punya beberapa malaikat, beduit malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tugasnya malaikat niki keliling seluruh dunia mencari majelis-majelis maraq niki. Tugasnya apa? Untuk mengirimkan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang amalan yang pingin sami buat. Jari jemaah yang dirahmati Allah, leq malem niki tiang pingin sami jengke lalo jari artis. Jari artis langit, ndeq artis dunia. Jari artis langit. Kembeq dalam hadis Sahih Imam Bukhari dijelaskan, "إن الله يباهيكم الملائكة." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala banggaan tiang pelungguh sami di hadapan selapuq malaikat leq bawon dunia niki, leq langit, sehingga ndaraq sopoq malaikat saq ndeq kenal aran pelungguh de. Berkumpul untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, jengke lalo tebanggaan siq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis riwayat Imam Al-Bazzar dijelaskan bahwa تعرض عليكم أعمالكم dalam hadis. Dinampak, تعرض علي أعمالكم. Diteperituq, bahasa sabda Rasulullah, teperituq selapuq amalan side pade leq bawon dunia isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari entat melinggih mangkin duduk di sini sama-sama, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah dan sedang menyaksikan tiang pelungguh sami. Maka itulah yang patut kita syukur. Maka jamaah yang dirahmati oleh Allah, tiang pelungguh sami mangkin araq leq akhir zaman. Maka dalam wasiat guru kita, mursyid kita menyampaikan kepada kita semua, "نحن في زمان الفتن حتى يرى الحسن ليس بالحسن." Nani mangkin jamaah leq zaman fitnah taoq tiru. Sehingga barang saq kenaq teparan salaq. Barang saq salaq teparan kenaq. Mangkin jamaah yang dirahmati oleh Allah, manusia terombang-ambing. Terombang-ambing isiq fitnah akhir zaman. Fitnah dunia, fitnah dajjal, dan fitnah macam-macam. Maka ndaraq dengan selamet kecuali dengan beriman. Sehingga sopoq hadis, "لو نزل من السماء نار." Seandainya teriq bencana leq langit, "لا ينجو إلا أهل المساجد." Ndeq araq yaq selamet kecuali ahli masjid. Ahli masjid niki ndeq masjid doang. Dengan saq demen araq leq suasana masjid. Biar suasana masjid araq dengan zikir, dengan wirid, dengan ngaji. Maka jamaah yang dirahmati oleh Allah, termasuk gelar mursyid tiang pelungguh sami, Abul Madaris wal Masajid. Berarti ite selapuq te bedoe gelar Ibnul Madaris, Ibnul Masajid. Karena guru mursyid tiang pelungguh sami. Mele ketaon pire leq masjid di Lombok? Araq 8.330. Ie keleq masjid leq Lombok. Bis setitung selapuqan. Leq NTB 12.000 keluar. Nah, maka jamaah yang dirahmati Allah, berarti seharus Lombok ni yang aman. Maka guru tiang pelungguh sami tadeqan te pusake. Pusake oleh-oleh saq teparan Hisnul Mukminin, benteng dengan beriman. Mbe benteng dengan iman? Hizib niki. Ha, hizib arti kumpulan doa-doa lekan Quran, lekan hadis, lekan para wali Allah. Maka jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, seharus apabila ente istiqomah berhizib, berdoa, berarti tiang pelungguh sami araq dalam suasana masjid. Lamun araq suasana masjid, walaupun Dajjal ia dateng seandai, maka tiang pelungguh sami selamat. Nah, jadi dengan seistiqomah berhizib, bersolawat, berdoa niki, yang selamat walaupun dateng Dajjal. Soal dalam hadis kejelasan, araq lime taoq leq bawon dunie niki saq ndeq bau bakat siq Dajjal. Pertame, Masjidil Haram. Laguq ndeq tao lalo juk tu. Kedue, Masjid Nabawi. Laguq ndeq tao ngono di Masjid Nabawi, jamaah. Saq ketelu, Masjidil Aqsa. Laguq tao melampaq juk tu Palestina? Ndeq tao masih. Saq keempat, Bukit Tursina. Ah, leq Mesir tao. Ndeq tao masih. Maka sekeq pengade-ade, wa ma syubbiha alaikum. Selapuq taoq leq bawon dunie saq pade amalan kance empat masjid saq baruq. Maka oleh sebab itu, guru mursyid tiang pelungguh sami, pengade-ade amalan niki adit saq genem demen piaq amalan. Lamun genem demen piaq amalan jamaah, apapun yaq terjadi musibah, insya Allah kita pelihara isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mele dait siq gempa malik? Hah? Mele apa ndeq? Nah. Ngeri. Laguq jamaah yang dirahmati Allah, inget niki, gempa niki ndeqman selesai. Ndeqman selesai. Yang dateng malik kali sekali. Ndeq beli lalo sekitar 15. Ini sabda Nabi. Ndeq nulis sai-sai. Sabda Nabi. Ubasyirukum bil mahdi ala ikhtilafin minan nas waz zalazil. Yamla'ul arda qistan wa adlan kama muliyat jawran wa zulman. Yang dateng malik lemaq. Laguq lamun te kereng-kereng bedoe ojok Allah Ta'ala, perkuat iman, maka janji Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, "Wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin." Tanggung jawab kami, firman Allah, ya selametan selapuq dengan beriman. Jari jamaah yang dirahmati oleh Allah, lamun selapuq tiang pelungguh sami niki sesuai iman te maraq standar Allah, apapun terjadi selamet. Ya, selamet. Karena apa? Saq aran lindur gempa niki juga makhluk Allah. Maka dengan saq taat ojok Allah Ta'ala, ndeq tebani. Ndeq tebani. Maka jamaah yang dirahmati oleh Allah, ye gawen tetadian, doa-doa, wirid-wirid yang terkumpul dalam hizib Nahdlatul Wafa. Adi iye jari amalan pagi sore. Ndeq tao bilang jelo, minimal sekali seminggu. Saniq tejelasan teper kalimat niki jemaah, iye bengaq selapuqan. Ya bang, saking hebat jamaah yang dirahmati oleh Allah. Tiang, alhamdulillah, tahaddus bi nikmah macem-macem wah dait pengalaman. Saniq kecerita semalem linjau tutu. Saking lueq pengalaman berkaitan dengan hizib niki. Maka oleh sebab itu jamaah yang dirahmati oleh Allah, sebagaimana firman Allah jelasan dalam Al-Quran surah Al-Kahfi, "Wa man yudlillah falan tajida lahu waliyyan mursyida." Sai-sai ya tepesesat isiq Allah Taala, ndeq tekican bedoe wali mursyid. Mangkin pelungguh bedoe wali mursyid. Sai wali mursyid? Al-Maghfurlah Maulana Syekh. Nah, wali mursyid niki pengade-ade, ye wasiat, yaitu untuk membentengi diri tiang diri sami di akhir zaman, maka perbanyak amalan hizib niki. Karena dalam hizib niki tiang sudah teliti. Di sini adalah firman-firman Allah, doa-doa para nabi, doa-doa para wali dihimpun menjadi satu. Sehingga apabila kita berdoa dengan munajat kepada Allah dengan sungguh-sungguh, masya Allah, maka tempat kita akan berkah. Bagaimana buktinya amalan kita diterima oleh Allah? Di dalam Al-Quran surat Al-A'raf dijelaskan, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Seandainya side pade beriman dan bertakwa betul-betul menurut Allah Subhanahu wa Taala, maka lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Ya tekicalan berkah lekan langit, lekan bumi. Laguq lueq saq ndeq mele mati, jamaah. Lueq saq ndeq mele, maka diberikan hukuman oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka jamaah yang dirahmati oleh Allah, dengan berdoa niki adalah perintah Allah. "Ud'uni astajib lakum." Mintalah kalian kepadaku, niscaya aku akan kabulkan. Jadi pokok de berdoa jamaah pasti tekabulan Allah Taala. Pasti tekabulan, tapi caranya Allah Subhanahu wa Taala mengabulkan, menerima doa-doa tiang pelinggih sami, yaitu bagaimana caranya Allah mau. Pertama, caranya Allah Subhanahu wa Taala terima doa tiang pelinggih sami, dihindarkan kita dari musibah, dari bala. Kemudian yang kedua, Allah Subhanahu wa Taala tunaikan sesuai doa dan hajatnya. Yang ketiga, disimpankan oleh Allah untuk kita nanti jumpai di akhirat. Maka Bapak dan Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, apabila doa-doa seperti ini kita buat, berarti kampung kita niki adalah kampung suasana malaikat. Berembe sifat malaikat, "La ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Saran malaikat niki ndeq wah ndeq pati perintah Allah. Karena janji Allah Subhanahu wa Taala dalam Al-Quran, leq dalam surat Al-Maryam. Di sana dijelaskan, "Innal ladzina amanu wa amilus solihati sayaj'al lahumur rahmanu wudda." Sesungguhnya orang beriman dan beramal soleh, Allah Subhanahu wa Taala akan letakkan leq hati, dalam hati mereka saling cinta, saling kangen, saling periak. Maka ibu-ibu dan bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala.